Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху хьадисехь: «الزمها فإن الجنة تحت أقدامها». Хьайн нанна юххехь Ӏелахь, цунна гӀуллакх дарца, цунна хьажарца хьуна. «فإن الجنة تحت أقدامها», баккъала а ялсамани цуьнан когаш бухахь ю хьуна. ХӀара дийцар муха ду, хӀокху дийцаран цхьа хьалхе ю иза, цхьа сахьаби тӀевеанчу хенахь, Делан Элча волчу а веана, гӀазот дан пурба доьхуш, дагавала тӀевеана-кх иза. Иштта гӀазоте араваьлла ша джихӀад Делан новкъахь. Делан Элчано хӀун аьлла: «Хьан нана дийна юй», аьлла-кх, «хьан нана юй», аьлла, «дийна юй», цо «ю», аьлла, цул тӀаьхьа аьлла Делан Элчано: «فالزمها فإن الجنة تحت أقدامها». Цунна гергахь сацалахь, цунна оьшуш долу хӀумане хьажарца, гӀо дарца. Къаьсттина уьш баккхий хилча, баккъала а ялсамани цуьнан когаш бухахь ю хьуна. Бахьана ду боху иза Ӏеламнаха, ден-ненца дика хилар ялсамани чу ваха бахьана ду хьуна, АллахӀ хьуна реза хилар билгало а ю хьуна боху. Кхечу Ӏеламнаха хӀун аьлла, иза ялсамани чу вахар дихкина ма ду боху, хоьттина ма ду, и нана хьуна реза хиларца. Оццул чӀогӀа болх бу иза. ХӀунда аьлча АллахӀа ширк ма де аьлча, цул тӀаьхьа хьахийна долуш долу хӀума хӀун дара: «وبالوالدين إحسانا», аьлла-кх, ширк ма де шеца цхьана хӀумангахь, ден-ненца дика а хила аьлла. Иштта лакхара меттиг ю церан далахь а, далахь АллахӀана, Элчанна Ӏеса хила цара мел ца боху, царна муьтӀахь хила везаш ву-кх стаг. Амма АллахӀана, Элчанна Ӏеса хилла бохуш хӀума далахь хьакховдеш цара, цигахь царна муьтӀахь хилар дац. والله أعلم.